Le samedi 6 juillet aura lieu la 9e édition du Sandball Games, un tournoi de handball sur le sable. Tous terrains seront montés, inscriptions et renseignements sur le site sockhandball.com. Ce même jour, vous pourrez profiter d'animations diverses à la plage de Calais avec le réveil fitness à 10h, mais aussi l'initiation au Tai Chi Chuan à 11h15 et les balades en calèche à partir de 15h. Et après cette matinée sportive, aura lieu un show de basket acrobatique au parking Est. Les All Dunkers vous promettent un spectacle exceptionnel, cascade et fou rire au programme. Le dimanche 7 juillet aura lieu au Bassin Ouest le Calais Sun Live, un concert gratuit en plein air avec des artistes en vogue actuellement. Le détail de la programmation est à retrouver sur le site de la ville de Calais. Le village des artisans revient le 13 juillet, place Foch de 10h à 19h, avec comme chaque année les folklores du monde pour l'accompagner. Ce jour-ci sera mis à l'honneur l'Afrique du Sud, spectacle à 16h. Le 14 juillet, jour de fête nationale, plusieurs activités vous sont proposées. Tout d'abord le tournoi de beach volley organisé par la Stella à la plage à partir de 9h, mais aussi une seconde édition des folklores du monde place Foch à 16h, avec cette fois-ci la Hongrie et le Panama, dépaysement garanti. Et comme le veut la tradition, le rendez-vous est donné à 23h à la plage pour le feu d'artifice sur le thème du cinéma. Et aussi les expositions des musées avec Iris Van Herpen à la Cité Internationale de la Dentelle et de la Mode et Jean Roulant au Musée des Beaux-Arts. Du côté de la plage se tient l'exposition Cabine de Plage et au Forum Gambetta Football Expérience. Retrouvez tous les événements de votre ville sur www.calais.fr.